Dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo praviti postni pohovani celer. Uživajte! Šerpu sa vodom posoliti. Jedan koren celera oguliti i iseći na željenu veličinu i debljinu. Zatim ga kratko blanširati u ključaloj vodi nekih 3 do 4 minuta. U posudu pomešati sojino mlijeko i brašno. Dodavati brašno dok ne dobijemo malo gušću konzistenciju. Posoliti, pobiberiti i dodati narendani muskatni oraščić. Zatim ubaciti celer i uvaljati ga poslije u prezle. Pržiti celer u srednje zagrijanom ulju, dok ne dobijemo zlato brown boju. I naš postni pohovani celer je gotov. Prijatno! Uz pohovani celer sam poslužio i postni majonez koji možete napraviti sami, a recept pogledati na kraju videa.